दोस्तों, देखते रहिए, अच्छा से अच्छा वीडियो लाने वाला है, इतना अच्छा अच्छा व्यू आप लोग को दिखाने वाला है। तो वीडियो छोड़ के मत जाना, स्किप करके मत जाना, बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आगे देखने वाला है। इसीलिए दोस्तों, वीडियो पे लगे रहो। चलो, let's go. Brightness ko full hona ban ko. Ebele puri jaga ase. Bosti te gusi ase de, apni khan toh jai ase. Last tak jai na sabo kenika ase. Moi khan bi first time ahi ase etu bosti te. Mane ekbar bosti toh sai lobo. Apni khan ke dikhai dibo. Sai thakibi de. Etu Khezama bosti etu khan ase de. Apni khan sai lobi. Etu view point te olop rukhi dibo de. View point te olop. Hoi. Berai berai kena pura pusina hoi jaise aji toh. Khezama bosti te berai ase. Aya. Olop berai kena experience loise aji toh ami khan. Pura pusina pusina hoi jaise. Pani bi giribo nisina hoi jaise aro gorom bi eneka gorom. Bosti khan, bosti la ghor khan toh etu khan ase. Etu khan sai lobi. Etu Khezama village laga bosti ase. Sai lobi de, etu khan. Ase. Bosti aro nami ase, ami khan bosti pura berai jai ase de, sathi khan. Ami khan bi sai thakibi. Chalo. Ami khan aro wapas jai ase, bosti sai na. Khezama bosti toh sai loise. Ami khan bi pare toh dikhai dise. Etia aro ami khan wapas jai ase de. Ete etu ekta park ase. Etu ase. To sathi khan, bishi thanks hoise. Apni khan bi video full sai dia nimite. Aru kune follow kore nai, follow bi kuribi, comment bi kuribi, like bi kuribi, share bi kuribi dei. Bye bye, aru next video te log pabo. Aji toh aru raincoat, gorom howa para raincoat lobole pahorise. Aru enika ahi thaka time te aru pani biji kena aru ekta jaga te rukhi ase. Pura biji jaise ami khan toh. Tate bi biji ase. Gari yate rakhi ase. Pura biji ase. Etu karne aru pneumonia hoile toh nahobo toh. Etu karne ekta jaga te rukhi kena ami khan rest kuri ase.